Fırsatınız varken beni öldürün demiştim değil mi akıllı olanı? Asker! Demiştim. Değil mi? Bu iş burada bitmeyecek Noyan. Bu iş burada bitmeyecek. Süleyman Şah'ın evlatları er ya da geç bunun hesabını senden soracaklar. Al şunu. Al. Biz ne yaptık kardeşim? Ha Sungur? Ne yaptık? Ekmeğimize, bacımıza, anamıza göz diken kefereyi kendi ellerimizle serbest koyduk. Noyan'ı öldüreceğim ağabey. Onu esir değişiminden önce öldürürsem Surç zaafa düşer. Esir komutanlarımız da Moğolların elinde ölür. O yüzden köpek esir komutanlarımızı alıp getirdikten sonra Noyan'ı öldüreceğim. Buna müsaade edemem kardeşim. Senin Noyan'ın peşine tek başına salamam. Gitmek mecburiyetindeyim ağabey. Noyan yaşarsa neler olacağını sen de çok iyi bilirsin. O vakit ben de seninle geleceğim kardeşim. Bu öyle bir yoldur ki ağabey. Ne vakit dönerim. Döner miyim dönmez miyim belli değildir. Sen iki ovanın da atlarının başısın. Yokluğunda oba zaafa düşer. Sen gelemezsin ağabey. Ya anam? Anam niye geldiğimi bildiği gibi niye gittiğimi de bilecek kadar akıllı bir kadındır. Dualarınızı benden esirgemeyin ağabey.